Nos ta aki na e foro di AFBA, Aruba Food and Beverage Association, cu a trece tur nan miembronan hunto di sector, di nan sector. Y tambe nos ta aki na cu nos departamentonan, DIMAS, DPL, DAO y Enseñanza pa Empleo y mi mes, pa asina nos participa di un forma interactivo, inmediatamente tende di e sector nan preocupacionnan, nan sugerencianan. Di nos banda nos duna informacion, presentacion, manera nos a haci ahorita over di e maneho y nos traha hunto pa yega na otro riba manehonan cu realmente ta efectivo pa tur nos clientenan cu ta e sector priva di Aruba y tambe nos traha enfoca riba nan necesidad. Nan necesidad mester conlleva nos na un solucion pa nan, hiba nos por un solucion pa nan cu lo contribui na un progreso continuo necesario den nan sector. Di mi banda como Minister di Labor, Energia y Integracion mi kier gradici AFA pa e iniciativa aki. Mi ta haya super importante trece tur nan miembronan, stakeholders nan hunto. Nos ta bay tene cu otro sectornan tambe proximamente, pero awe mainta cu AFA danki y di nos banda Dimas, DPL, DAO y Ministerio di Labor, Energia y Integracion nos ta at your service, cla pa apoya bo, asisti bo, guia bo, conseha bo, traha hunto cu bo pa asegura bo progreso. Bo progreso ta progreso di Aruba y esey ta e progreso cu nos ta sostene.